Alaaba dabisili gahindili n-nyɛli ka ti zaŋ paɣibu zaa ti tali ti kpiɔŋ lan Naawuni, domin nyɛviya m-bala ka ti lan goŋgoŋgo nti lan giligi zuŋɔ dabisili ŋɔ alaaba ŋɔ. Ka Naawuni chɛ ti nyɛviya ti ti, ka ton chɛ ti daalaafee ti ti, ka ti na nyɛ saha yaha ni ti kana ti ʒini TV zuɣu zaŋ entertainment program North Us n-tɛha niriba pam gba nyɛla ban saɣi ti program ŋɔ maa ni saha shɛli ti niŋdi li ŋɔ maa ni ninvuɣ shɛba ti mali kanna ti ʒiini ʒii ŋɔ maa ni ni bɛ zaŋdi hankali parisa shɛŋa sɔŋda ka bɛ diri anfaani shɛŋa di puuni n-tɛha ka bɛ kpaŋsiri ti ni ti zoomi ka ti tooi niŋdi di tatabo n-tɛha ni neesim pa kanna biɛhigu maa ni di bahi bahindi yila polo. Yɛn puhimi ka paɣa sokam, a ni wula, a ni wula, ni ti daalaaba viɛnyɛliŋga m-bala maa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ n-tɛha di be n yi di ko ka chɛ ti ni pun niŋdi North Us program maa shɛm. N-tɛha ti yi zooya pam saha shɛli kam yuŋ ŋ-ŋɔ maa ka ti zaŋ ban mi yila yɛltɔɣa di bahi bahindi yili yiini bɛ maŋmaŋa ka bɛ kana ti ʒini program ŋɔ maa ni n-tabi sɔŋ ti din ko n-chɛ ka ti tooi nyari ninneesim biɛla biɛla binshɛŋa yɛla gola shɛŋa din be yila puuni. N-tɛha lala maa n-kuli nyɛli last week maa shɛba daa kana ti tabi sɔŋ ka chandi maa chaŋ viɛnyɛliŋga pam. N-tɛha education n daa kuli nyɛli n-tɛha ka bɛ daa lee ti baŋsim pam. Zuŋɔ dabisili maa n-tɛha ti niŋla katari ka nya artist baŋdiba n-nyɛ ba ka bɛ yuui yila maa puuni pam. N-tɛha yino ŋun pun zooi kuli kpɛna kpe yim bee buyi laasabu m-bala. Bauli n na bi kpɛna studio ŋɔ ni especially discussion segment maa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ o gba nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn kana ti pahi ʒii maa ni ka ti zaŋ ʒii maa chaŋ nyɛ nyɛ chandi maa ni yɛn chaŋ shɛm. But ti ni na ʒiya saha shɛli ŋɔ ti mini woluɣulana niriba ni daa mi so old time singer bee all time singer kom ŋuugi la. Amaa niriba pam bi mi ni ŋuni n-nyɛ woluɣulana maa domin Brandon maa yila maa baŋsim maa o ni pa taɣi binyɛrisi maa zali shɛm maa zaɣa maa ni labina o zuɣu shɛm maa di chaɣimi ka niriba yɛli ni a a mi kom ŋuugi la m-bala bee yili yiini palli so n-tɛha ti mini o pɔhi ni yooi taba. Ti yɛn shiri shɛli zuŋɔ dabisili ŋɔ nyɛla din sani n-tɛha ti mi ka yila baansi di zooya pam ka yila maa bɛ ni ti yili li ka di kum ʒini ba viɛnyɛliŋga bɛ tooi pa ŋmɛrimi ŋahiri taba domini Yila ni be shɛm maa, bɛ kpaɣitirimi, ŋun lee nyɛ baŋda, ŋun lee nyɛ toondana, ŋun lee nyɛ naa ti yila maa puuni, dinnim maa ka bɛ tooi maɣisiri taba. Di ni ti paagi ka bɛ tooi kpari zuɣusaa maa, a nya bɛ pa ŋmɛrila yilanim maa ŋahiri taba. Dini ka ti boli beef songs maa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti yɛn yulimi nya nya din lee nyɛ beef song maa, din lee nyɛ controversial song maa, ni din lee nyɛ battle song. Dinnim maa ka ti yɛn shihi ka nya anfaani dini ka di mali zaŋ ti yila maa puuni, anfaani dini ka di pahiri yila puuni, wahala dini bee yɛli biɛri dini ka di mali kanna yila puuni. Din nim maa nyɛla ti ni yɛn shihi shɛŋa. Din niŋ ka artist nim ti be di puuni kamani maybe tuɣiligu kana niriba ayi sunsuuni ka bi ŋmɛri yila ŋahiri taba maa, wula n-tu ni bi halli, bolli tu ni bi tahiri chirigira pɔi ka naan ŋmɛri bi yila nim maa bee bi ku chamli din ku nyɛ shɛli kam din ti ku shɛm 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 lan bini. Kpamba maa nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn shihi li ti ti bi yaa tariga. Ti ni shɛli saha shɛli ŋɔ n-tiɛha kamani ni pun yɛli maa jintɔriba Bauli ŋun first day m-bala ka yuun kana ti n pahi ti discussion segment ŋɔ. O niŋla late din kana producer nim maa ni yɛn ni o kpɛmi ti pahi fine o ni kpɛna n tiɛha bi mini kuli yɛn ni ti nyɛ dabisili shɛli labi bolo yaha di gba kpalinla producer nim maa mini kpamba maa sunsuuni. But ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ n tiɛha Rastaman ŋɔ nyɛla ŋun zuɣu so ŋun bi diɛmdi time ti ni ti kuli yɛli ni kom muugu bela program ŋɔ ni n tiɛha ŋun yɛn bela kpe gba ka news na niŋda din ko n chɛ ka o tooi respect respect n bala n saha a wum a ni baŋ ni o tuma kam o ni tumda jilima bela di puuni. Yɛn niŋ o mo marhabi ka ti zaŋ ti ʒii maa n piligi. N tiɛha di niŋ ka ŋunbala maa tuɣi kpɛna ka bi tooi soli ni o kpɛna ti ni zaŋ din bahi kpɛri maa tuɣi o ni kana ti paai shɛli kam. N tiɛha anfaani kam din bɛ o sani ti ku niŋya biɛm n di o anfaani shɛli din bɛ o sani ka ti nya zuŋɔ program maa ni yɛn chaŋ shɛm. Yɛn puhimi ka paɣi woluɣu lana n nyɛ buluu maa. Yo. Bɛ yɛli ni Rasta man maa ŋun mali Rasta ka bi booni Rasta man bee Rasta man bela suhu ni. A ni yɛli ti lihi bachi shɛli zuɣu din bahindi nyaaŋa maa dini n-nyɛ li. Okay. Rasta man bela suhu ni. Okay. Ka ŋun mali Rasta. Ka ŋun zabiri chɛri o ko gbaali lu nyaaŋa ka dini n-nyɛ Rasta. Di ni kuli nyɛla bɛ yɛn ni Bob Marley Rasta m-bala ŋɔ bɔŋɔ Rasta m-bala. Sokam ni o ni yuuni Rasta ka tɛhiri shɛm. Ŋuni n-nyɛ Rasta man? Man sani man believe la Rasta man nyɛla ŋun bi tɛhiri so zaa biɛɣu. N dihimi tabili ni Rasta nya din chɛ ka n bɔhima because ti mina fiila na di oh amir man ti ni man nyɛ Rasta nim ŋɔ maa. Man ni try definition of Rasta man nyɛla ninvuɣ so ŋun ku saɣi tɛhi o daadam kpee zaɣ biɛɣu. Okay. Ka tɛhiri zaɣ viɛlli time kam zaa ha. Ŋuni n-nyɛ Rasta man. Yeah, ŋuni n-nyɛ Rasta man. Wow. O luɣili ni wuhiri a li shɛm m-bala zuŋɔ. Amaa ka ni ŋun nyuri taba vari bee ŋun mali ŋun o zabiri ka di chɛbili bee ŋun tɛha ni Haile Selassie n-nyɛ Naawuni ka n believe ni Rastafarianism religion n-nyɛ li ka laa ka man tɛhiri li. Nyin bi yuuna Rastaman. No, no, no. Believe maa n-nyɛ li, suɣilo. Yes, ka a mali clean heart. Peace. Yes, clean heart with yourself and with people in the world. Wow. Din yɛli n bala. Komimugu wo luɣili na ti ko n-kpela ti ʒii maa ni n-tɛha m-pun zaŋ topic maa sɔŋ. Di zooya pam. A gba yuli be taarihi maa ni, bɛ yɛn yɛli Northern Ghana musicians ban ŋmɛ yila n-ŋahi taba n-tiɛhi ti yɛn labi nyaaŋa ti niŋ n-ti niŋ reference pam ti labi nyaaŋa buŋ tuba mini di tabi taba maa zaaha daa nyɛla yil shɛŋa ti ni zaaha nini ni ku neena ka ti yuli ŋɔ nima battle song m-bala o ŋmɛrimi ŋahiri ŋun bɔŋɔ boli nyɛ battle song. Tuuli yɛn puhimi ka paɣi Naa Nati Tamlan ni ŋun che ti daalaafee m-paŋ ti ka ti kana ti ʒini program ŋɔ zuɣu ni ti di fiila kam ti salo maa ka bɛ di di daanfaani. Battle, silimiinsili battle means difficulty or war. Battle. Battle. If you are battling something, -hmm. it means there is a serious problem on -hmm. you, and not until you are done dealing with it, you, you never have a peace of mind. Mind, okay. That's battle. Okay. Battle means having war with somebody, -hmm. and it is a music discussion we are doing. So, Yila ka ti discussiri maa, so battle gbunni nyɛla tɔbu, Dagbanli ti yi zaŋ li na battle gbunni nyɛla tɔbu. Others call it beef. And then beef in English means that having serious hatred for something or somebody. That is the meaning of beef in English. When you have a serious hate for something or somebody, hatred against someone, that is what we call beef. Beef, okay. And then this, this also is an abbreviation of disrespect. Oh, okay. Yes, this. The short form of this. This. The D-I-S-S. Yeah, it means disrespect. Oh no, it's an abbreviation. When we say an abbreviation, then respect. Yes. Disrespect is D-I-S-R-E-S-P-T. S-P-E-C-T. Disrespect. Disrespect. Okay. So, ka di gbunni Dagbanli nyɛla jilimaŋkai. Okay. So ka ti be Tamale ka n discussiri North Arts ka discussiri beef bee battle. So Tamale ŋɔ when I come across TLE Tamale m-bala maa. If I come across TMLE Tamale m-bala maa. Bee TML gba. Exactly, Tamale m-bala maa. So that's an abbreviation of Tamale. So the word this stems out from the word disrespect. Disrespect, oh okay. Wow. Yes. Ka din sani mi nyɛ controversial music maa. Din na ku bala maa. Okay. When you arrange a lyrical battle or when you arrange lyrics directing it towards a particular person. Okay. Or when you don't agree to something and you want to protest. Okay. A ni bi saɣi ti binshɛɣu ka bɔri ni a yina ti zaɣisi li ka zaŋ yila n-zaŋ pe bachi n-yina ti niŋ lala bini maa, ti booni li mi diss. Okay. A yi pe bachi sɔŋ ka di nyɛ yila ka di nyɛla a zaŋdi mi yirina ti n-zabiri a ba n-kpee bee Hajj Saiba nyɛla host of Sagani TV North Arts and so you are an entertainment industrial player bee ka di nyɛla Hajj ka yɛltɔɣa maa ni ku yiri maa na bɛ ni kpahim maa a boli o yuli bee a bi boli o yuli ŋuni ka a pointiri li tiri maa. Okay. Diss m-bala, disrespect m-bala. Okay. The full meaning m-bala. Okay. Viɛnyɛliŋga m-bala. So ti yuli mi impact shɛli this disrespect, beef, beef. Din nim maa nim mini din pahi pahi maa zaaha din mali on an artist like artist career puuni di mali sɔŋsim shɛli zaŋ ti artist. Beef mali sɔŋsim nim pam ti artist industry puuni ka lahi mali din luhiri artist shɛm. So first of all, n yɛn chaŋmi ti touch on beef bee diss bee battle. Yili yini bɛ ni booni binshɛɣu battle bee beef bee diss maa din mali anfaani shɛli dini nyɛ impact maa ni din mali luhibu shɛli dini nyɛ disadvantage maa n-ti baanga. Tuuli di advantage na ku nyɛmi Sagani TV maa TV station n nyɛya ka sokam zaaha mi TV bee airtime is not for free. TV zuɣu bɛ yɛn zaŋ a ʒili ka a di fiila ka yoli n nyɛli. So battle tuuli anfaani bee diss bee beef di anfaani shɛli n na ku chɛ ka yi zaŋ ti na ti ʒili ni ti di battle fiila maa. Yes. One n na ku bala maa because Kam ko n-nyɛ yili yina ka Bauli ko n-nyɛ yili yina. So yin zaŋ ti na ti ʒili maa di wuhiya ni ti mila beef bee battle bee diss di yɛltɔɣa dini n-chɛ ka yi zaŋ ti na ti ʒili maa. So artist kam ŋun na be yiŋ ka yuuni ti ni na ʒiya ŋɔ artist n-nyɛ o but at the same time fan n-na lahi nyɛ o because o yi ka beef baŋsim paati shee o ʒi yiŋ ka wum ka yuli. O bi niŋdi beef industry ni kamani ti ni niŋdi li shɛm o ku tooi nya seat ŋɔ kana nti ʒini ni o discuss beef bee this bee battle. So first one maa m-bala. Din pahiri ayi Din mali din di beef daanfaani nyɛla di chɛrimi ka artist yuli dura n chani tooni. Artist who engage in ko niŋla Bauli welcome ka niriba maa mi ni Bauli nyɛla ninvuɣu so ŋun be studio ŋɔ ni jintɔriba Bauli a zipiligu maa zipiligu n bala serious one paa n bala maa. Yɛlimaŋ chaŋla ka mi gba tam zaɣ yinga ka n tam zaɣ yinga. A yuli ŋɔ a kpee di tu ni m pili dabisili shɛli niŋ program ti niŋ a maraha n-tiɛha ti pun piligi ʒii ŋɔ n-tiɛha mi pun mi topic maa ni nyɛ shɛm so n-tiɛha ti daa yuuni la impact of this beef this song controversial music mini din mali impact shɛli on music career n-tiɛha di puuni ka Wololana na be ti ni zaŋ tuhi Wololana. So n di yɛra beef second advantage. Di chɛmi ka artist yuli chana. Ok. Bee Dagbanli ka o yuli dura. Ok. Beef. Negatively. Or. Bee positively so far as o yuli ni chana. Ok. Both. Both. Di chɛmi ka a yuli chana on a positive note or on a negative note. Ok. A yuli yɛn durimi ka di nyɛmi shɛba saɣimi ti. Ka a yuli dura ka di nyɛmi shɛba bi saɣi ti. But whichever bi saɣi ti bee bi bi saɣi ti, yili yini a ni yiini yila ka bi mi ni a ni yiini yila maa the end of a career di pun zami shee shɛba saɣi ti a ka shɛba bi saɣi ti a then di tu ni a che yila because a bi mi tuma maa di daashili. You can't please everybody in this world. So as a musician when you come your lifestyle and your entire career some will agree and some will disagree but it doesn't matter if only at the end you reach where you want to reach that is all what matters in this game so beef second advantage n bala din chɛmi ka a yuli yina ka shɛba paɣira ka shɛba galimda. Hajj ka dunia ŋɔ lee beni ka ka amaa sokam malila amaa. Okay. Bɛ yɛn yɛlimi oh Hajj sahiba kpaŋdi o maŋa amaa amaa maa Ka bat maa daa bi shɛɣu kam maa because daadam n nya so bi paagi kɔb pia di zaa nyɛla away. Okay. Because ninsali n nya a ku yɛn malila one mistake bee something that someone disagrees with and that is what society is made up of. Okay. You agree to some things, some people disagree to what you agree to, but still we all live collectively and work for the betterment of society. Jintɔriba Bauli ti pun piligi n-tiɛha wolo lan pun shihi advantages maa so naan yu ni a di kpe disadvantages maa ni n-tiɛha Tamale ti zaaha ni ku wumdi yila maa ti zaaha ku mimi ni kaman Hɔn hɔn daa na mi ŋme bambɔŋɔ battle nim maa yaɣaya records maa puuni. Either ka a saɣi ni a ŋmɛ battle songs bee a bi ŋmɛ songs but Tamale nim ban mi ni Bawuli ŋmɛla battle song nima ti ban bɔri yila ka ŋun mi guli bin saɣi ti ni o ŋmɛri di mali disadvantages o pili shɛli advantages maa di nyɛla a bɔri ni a pahi shɛli ŋuna fine but n di bɔri ni a yuli disadvantages maa ti ti. Di mala. Din yɛn nahim baangi in which way ni saɣi ti ni tooi zaŋ compare dibaayi maa either di chɛli ŋmɛbu bee di ŋmɛba depending on advantages and disadvantages. The advantage din galisi gari di disadvantage. Okay. Because di ku nyɛla a ti nya ka artist ŋmɛri battle songs bee controversial songs ŋun kam je o o ni against o. Okay. Man ni nyɛli shɛm o because di bela yila puuni ka ya ŋɔ mi ka di pili. Okay. Silimiin tinsi maa a ti kɔŋ nya ka bɛ release baansi kamani ti ni ʒiya ŋɔ ti yi bee ŋma ʒiri battle bee controversy di chɛ a baan shɛba chaŋ kaman n ku kpuɣi ba n-ti paai bɛn luɣ shɛli polo ka bɛ appreciate ka di nyɛla di dan nyɛ talent bɛ naan ku paai nimaani. I understand eh? So di advantage maa dini n-galisi gari disadvantage. Okay, selling artist yom yom maa. Okay. So but man ŋuna kaman mani man bi ŋmɛ n bi forciri creatiri controversy. A yɛn ni di kɔhila baansi yom yom? Yes. Kaman wula? In which way? Kaman like di ŋmanila salo maa bɔri ni bɛ zaɣili mini zaɣili n-zabira. Ka m-bɔŋɔ yɛn man bela zaɣili polo. Oh, man bela ŋun bɔŋɔ polo. Oh, okay. I understand eh? A yɛtɔɣa mi gom ni di mi ka shɛba niŋ li ka ka baŋsi ba no. M bi yɛli ka shɛba ka baŋsim. Din sani ka a N lee yɛli a mi kaman like ye hali ka di nyɛla maybe o talent ban so kaman baangi ka n yɛra dunia zaa yɛtɔɣa ka n yɛra maa. Ka di nyɛla o talent ni bi saɣi ni o paai ni. Baansi garo n bɛni n garo ni mali talent garo. Oh, okay. But controversy ni tooi sell o ka o yuli du n-gari. Oh, O yuli is there. Din bi shɛm m-bala because bɛ bɔri ni o baŋ ah ŋun mi ŋuni bala ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ hɛn so din nim maa n-nyɛli. So di advantage maa kuli nyɛla o ʒini shɛli polo saɣim maa yuli. Ahi zaɣila o maŋ bi bɔri o yɛtɔɣa ka di nyɛla ŋun di pun jaami o maŋmaŋ biɛhigu Sa disadvantage m-bɔŋɔ. Eh, di disadvantage m-bala. So ŋun pun jaala o life puuni di pala kaman like kaman eh wɔlɔ ni pun yɛli maa sokam ku tooi bɔra in life. A mi di niŋdi binshɛɣu ni kaman m niŋdimi ni di niŋdi di binyaɣisim. A baŋ ni shɛm maa niŋmi kaman like kaman man maŋmaŋ ni bɔŋɔ man kaman hali kaman a yɛlimaŋli zani ka n yɛn yɛra n ko n yɛli li mi. A baŋ ni shɛm maa m mi be n tua. N dila fiila ta maybe di yɛn chɛ kaman n ŋɔ maa di bi niŋ. Ka di mi naan yi kpaŋ mana duu ka ti ʒini gbaari shawara. N yɛla mi di yi bi chɛra man bi n bi niŋdi quick action. So a ti nya kaman yina nti yɛri binshɛɣu to n tibili maa underground halli ka di bi doonda ka n zaŋ li pa pɔhim zuɣu ni salo baŋ din beni. So ŋun kɔŋ yo ni zaɣa ni o turila niriba o mi bi bɔhi a nya nyaa wula n-nyɛli wula n-nyɛli a baŋ ni shɛm. So advantage ŋuna yɛlimaŋli di gari. Di disadvantage. Okay. Ba laɣiri mi ka a niŋdi pɔra. Yes. A niŋdi bɔri laɣiri maa followers maa mi piri pirimi. Yeah. Shɛba bɔrili shɛba bi bɔrili. And di zooya pam ka ayi o gba o ŋmɛrila battle nima ti bi nyɛri ti ni bɔri binshɛɣu yila maa puuni. Yeah. Meaning ban bi bɔri battle songs maa bee laa beef song bi galisi gari ban bɔrili. A mi a Ban bi bɔri bee ban bɔrili? Ban bi bɔrili. Ban bi bɔrili. To chɛ ka n yɛla. Eh, kamani ni yɛla shɛm maa. In asanzali nim maa mini ninkura maa pahi din kam din kam lee mali kani maa na. Kamani sokam ni o ŋmɛri o battle song shɛm. Maa mi battle song beni ka controversial song beni. A understand o. So kamani man ni ʒiya ŋɔ n ŋmɛrila n zooya pam ka n ŋmɛrila controversial songs. A baŋ ni shɛm maa. A ti nya ka n ŋmɛri battle song lala niri maa sokam yɛn mi ma o bi viɛla. Problem ŋɔ m beni ka n zaŋ pa. A understand o. So mam ni yɛn yɛli yɛltɔɣa man yɛn zaŋmi tim maŋa kaman battle mini bini yɛltɔɣa and mi man ŋuna di sɔŋdi ma ni because man paɣiya ka n yɛli yɛlimaŋli ka biɛhigu maa mali gari n yɛli n chaŋ ti ŋma ʒiri ka di. Understand? Yeah. Situation dini n-nyɛli ka o mugu wololana ka di ti zani ni kaman shɛba benefitirila from battle songs maa ka shɛba mi bi benefitira hali o gba kaman so ni tooi ku kpe battle shɛli ni shɛba ni mali taba ka o yiɣi kpɛna di puuni. Ka bi benefit di puuni ka shɛba ban ku beni hali o ni ku chip in bɛ di nyɛla benefit shɛli di puuni as in laa popularity shɛli a ni yɛli maa situation dini ka di tooi kanna ka zooi ka niŋ lala a baŋ question maa ni nyɛ shɛm. M baŋya Hajj. Okay. Situation shɛli ni din kanna ka artist ni tooi di battle daanfaani a yi chip in nyɛla a management yi mali liɣiri ka mi tuma maa yila tuma. Okay. A understand ya? Ka a chip in ka beef maa favour. Okay. That is artist maa yi gariga bee o bi gariga but ka di favour. Okay. Nimaani a ni diri daanfaani but beef shɛli a ni joini na ka ka talent ka a management bee a ka team ka bɛ ni tooi hype a. Ka di bi chaŋ, a bɛn di anfaani shɛli from lala beef maa ni. I understand ya? And beef maa mi ni be shɛm maa, Hajj, di bela tab ni sokam zaaha ni o niŋdi o beef shɛm. You get what I mean? Sokam zaaha ni a beef, a baŋsim ni a yaa n-wuhiri a ni niŋdi a beef shɛm bee a battle bee a disrespect shɛm. Woluɣinima tinim ways, kaman woluɣinima, a ni ku crossi tinim lane. Excuse me to say, a ma pani nyɛla a ma pani ka a ba lana nyɛ a ba lana. Excuse me, n withdraw yili n kanna TV zuɣu, di niŋ TV zuɣu, tinim yɛrili mi din ku nyɛ shɛm woluɣinima n tim sandaani viɛnyɛliŋga nti ŋunkam zaaha yuuna. But battle bee diss bee beef ni yɛli shɛm ka a yɛli ni n timmi sandaani maa, di bela din ni. It is part of beef. M bɔri ni n zaŋ question shɛli ti a. Zaŋ li ti ma. Tamale, ti yɛn yɛli ni musical rivalry, trust me, m bi tɛhi ni shɛba din tooi du pa gaa m paagi tam shɛli ti ni daa niŋdi Makaso mini Fansi Gadam din la. Makaso yɛltɔɣa wuhimi ni it was totally like losses ka bɛ daa nyari di puuni, anfaani daa dii ka di puuni, a ni dihi li tabili. Ka di niŋ ka bɛ dini maa daa mali yaa ka ti zaa dihi tabili ni bɛ dini maa daa chaŋ kantinsi ka o ti yɛn anfaani ka di puuni. Shɛŋa din bi du m-paai lala maa di ku che? No, di bi tu ni di che. Why? Because bɛ ni du nti paai luɣi shɛli maa, di di pun tu ni ti gari ni but n ŋɔna niriba ni na bi mi yila bee beef songs maa ni niriba ni na ʒi what an industry, how we should live collectively, work collectively to achieve one aim din nyɛ shɛm maa ti tuhirila taba so ka tuhibu maa che ka hali ti beef yi di yɛn zaŋ ti paagi Ankara ka di pa zaya the whole Ghana or the whole world will be watching Tamale artists as the best ti bi paari ni because tinim kpalim mi tuhiri taba. Nyabigi bela kom ni so o yɛli ni zahim malila nimbili yinga is likely to be true. Ninsali nyɛma ni yɛli ya zahim malila nimbili yinga di pa ni o ti yila kom maa ni na. It could be false, din tooi nyɛ ʒiri. So what I want to say is that bɛ niŋ loss bɛ wuhi ni bɛ bee Makasio yɛliya ni bɛ nyɛla loss bɛ wuhi ni battle bee beef bee diss di discontinue maa. Bɛ beef maa mi yi di bi niŋ ni di lan bɔri ni n di fiila shɛli n-lan bɔŋɔ. Maybe Dagbaŋ yila ti di naan ku paagi level shɛli bɛ gba ni zaŋ li paagi maa. Ti mi bɔrimi ni di yaɣi nimaani. So bɛ gba beef maa kamina ti sɔŋ ka bɛ yihi shows and then our venues from the likes of Pikona and Warders Canteen to places like Radach and Sports Stadium. And the Sports Stadium is the ultimate. Nimaani ka baangi kam zaaha nyɛ ŋun believe ni a mali fans, a bɔri ni a ti laɣim a salo. And every artist who is a serious musician is working towards that. So pumpɔŋɔ positive note m-bala maa ka negative hali o yi tɛha ni ti lumi o bɛli ʒila kpe o godfather ʒila kpe ka yuri o bi lu o make losses lala losses shɛŋa o ni make maa one day Naawuni yɛn ŋarila di zaaha buɣa because artist level kam a ni paagi nyin bi yuuni li ka di nyɛ level because a yuunimi ka so be a tooni ka a mi ni a mali talent gbiri o ka bɔri ni a gbiri o but lack of resources so the more you get the more you invest into the career so n yuuni li mi ka di nyɛ loss o ni investiri more shɛm o ni pa ŋmaari. Amaŋmaŋ mini pili mi ti ni di niŋdi intro maa ni yɛli buŋ tiba mini din pahi pahi maa a ni kpahim maa losses daa be di puuni. Losses ka di ni, losses di be nimaani n naan ku ʒi kpɛŋɔ zuŋɔ. Lala time maa ti ni daa niŋdi yila buŋ tiba time maa artist shɛba ban daa niŋ relevant ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ bɛ shɛba niŋla relevant. Are they still relevant? No, aye. Do you know where they are now? But they were not beefing. Some of them beefed. But somewhere along their line, along the line, their careers perished or came to a hold. You get what I mean? So, a ku tooi yɛli ni losses n-daa nyɛ li those days maa. Man bi yuuni li losses. Because n yi di yuuni li losses, ni ʒi kpɛŋɔ m-pa Kwame Mugu bee hali ni nyɛ Kwame Mugu man noo n-nyɛ woluɣulana maa bee woluɣu ways. But. If you look at it, still ka kpuɣim music career ni niŋdi binshɛŋa zuŋɔ as Wolowis, beef bee diss bee battle nima ni ŋmɛri li shɛm di malila yaa gba gari those days maa. Okay. A ni yɛli shɛli ŋɔ nyɛla relevance din yɛn chɛ ka yuli maa be. A yi bi niŋ relevant wula ka a yi niŋ nyɛ liɣiri yila ni Hajj? A yi niŋ relevant ka a yi n bo liɣiri yila ni. If they don't know your product, if nobody knows your product, you will never get money because there are so many products serving the same people or the same masses. Ka ku nyɛ yili yina. So not until ka a niŋ successful in establishing a well-recognized brand and having a following, you cannot expect to have money. We get our money from the numbers in music. Sokam zaaha mi li mi numbers maa ni ka ti nyari liɣiri. Di pa shows, naɣila sales and all deals with numbers. All this deals with numbers. So Hajj, anfaani be battle ni n-gari anfaani ni kani shɛm. A ni mi li ni a baŋsim ni saɣi ni a biifi. Di bi zala talahi ni Sagani TV ni nyɛ TV station ŋɔ maa, yi mini TV station shɛli mali nyintahili because TV station nim dunia yili galisiya pam. So ka compulsory n nyɛli. A baŋsim mini a ni believe shɛm in music n yɛn chɛ ka a be battle ni bee diss bee beef ni. Zaa ni zaŋ comment shɛli pahi pɔi ka Woliwoli naan kpe di puuni maa nyɛla radio program daa nyɛla and it's like di daa yɛmiya pam ka di ŋmani kaman totally like binshɛɣu daa ka di puuni di daa kuli nyɛla vuri maa kpa di bi sɔŋ ba like o ni daa bɔri li shɛm maa. A kpahimbu puuni dini ka bɛ daa niŋ viɛnyɛliŋga eh dini ka bɛ daa bi tooi niŋ viɛnyɛliŋga a ni ŋmɛ battle yuugi o ti mi a ti mi bawuli yuugi pam battle maa di ko dini ka bɛ daa bi tooi niŋ viɛnyɛliŋga bee dini n daa tu ni bɛ niŋ ka bɛ bi niŋ ka maybe kaman o ni yɛli maa ka losses be di puuni that is if a ni shiri saɣi ni losses daa be bɛ ni daa kuli niŋdi heya heya ka di vuri maa chaŋ shɛm maa. To me man yɛltɔɣa maa mi Hɔlolana o mi ma m mini o ti karim taba hankaya pam. Lala n-nyɛ li. Ka ŋmɛ batilinima pam. Ka mi di ŋmɛbu. Ka ŋmɛ li pam. Ka ŋmɛ li pam. I understand? Ka tom mi di ŋmɛbu. Okay. And ti mi di ŋmɛbu din mi chɛ kaman maybe ka bɛ dini maa bɛ bi nya bɛ ni bɔri shɛli bee bɛ nya ka di bi sɔŋ ba maa. Okay. Like a nya a ŋmɛri batili. M mini a malila m mini a malila beef ka m bi hater kaman m bi jaa maybe problem ku ku nyɛli ka ti niŋda di bela di ko ka che ya ti yɛn bola yuli a mi understand ya hali zamani kamani ya m mini zaɣila bini ŋɔ maa challenge ka che ni o niŋ ŋun gba yɛn niŋmi o niŋ ŋun gba yɛn niŋmi ka lahi nyɛla ni a niŋ loss because o ni tooi niŋ binshɛɣu Example like n nyɛla sɔŋsim ka bi sɔŋ ma ka n niŋ ŋɔ ka n gba bɔri ni kaman ka a gba bɔri ni a niŋli because yes bee ka a gba bɔri ni a niŋdi kpee maybe ka bi nyɛ sɔŋsim shɛli ma ni niŋ maa nyɛ maa a yɛn pirila a maŋa n niŋ binshɛɣu ti ku kpuɣinli ŋmahinli kaman show m mini a malila naŋgbankpeeni ka yɛn niŋ show ka je ni di bi kpe ka ŋma tikis maa n tarili n ku tari niriba pam. Di ka o ni je ni n she o bi kpe domin m mini a ni mali beef maa ka a tooi nya yɛltɔɣa ni a zaŋ yɛli ma. So a gba yi ti yɛn niŋ. So yɛri maa show nim maa ni daa kpɛri maa I believe ŋɔ o Yeah, di shɛŋa beni, yes. Bɛ daa ŋmarila tickets maa toori tiri niriba ka bɛ kana ti muɣi li ka bɛ nya binshɛɣu. Ɛhɛn, so binshɛɣu bɛ n-beni. Because ti yi bee ŋma ʒiri show example like ka one ka two ka three ka show shili ku kpe kaman 8,000, 7,000, 10,000, 14,000, 15. Di tu ni one show konko di tu ni a nini neegi. Di tu ni a nini neegi, definitely. Oh, okay. So hali ni bi yɛli a lala, a gba yi tɛhili ka calculate li, a ni baŋ ni di yɛli binshɛɣu maa. A mi a baŋ ni shɛm. Ti mi ni maybe a ni tooi yɛli binshɛɣu ka di bi dɔni so but din ku zani yɛlimaŋli tu ni a yɛli li. I understand bo? Because nyin yɛli ni kaman maybe bɛ ni booki niriba zaa ka anfaani maa ka ti witness show shɛŋa maa a baŋ ni shɛm maa and lala yɛltɔɣa nima di daa pun yin yina so ka bi di ti confirm di saha di wuhiya ni lala n-nyɛli so ŋun bala maa gba yi ti yɛn niŋ o suhu yɛn ŋuurimi n nya m mini zaɣa ni mali beef shɛm n nya o show mi pam so wula ka n yɛn niŋ ka n gba dini be la bee ka di gari lala. So gba yɛn kpɛla sabobo mini tiŋkpan shɛŋa nti tooi ti case maa tari ka yina ka na ti muɣi. So hali di zam na bo baasinima gba. N chɛ ti ba maa. I understand. So sometimes. A nya mi ni bi dunia malila binshɛɣu like di kari doli a kpee. Ti ni daa niŋdi li shɛm maa. Ŋ-ŋɔ n-kana ka bi niŋ ka ti yina ti yɛli. Yi bi lahi niŋda? Eh? Yi bi lahi niŋda? No, di problem maa yi kana ti yɛn yɛli li mi. A yɛli ni in daa niŋdi li shɛli. Like ma ti din pili li. Eh, yes, definitely. I understand o. So niri mi pili bini ka a bɔri ni a. In daa niŋdi li maa, chɛ a zaŋ question ŋɔ pahi. Young ones maa ni yuli like bɛ nyɛ di like bɛ nyɛ di ni neesim in ni ka di wuhi kpaŋsiri ni kaman Bawule ni daa niŋdi li shɛm ŋɔ chɛ ka ti gba niŋdi lala. A kpahimbu puuni bɛ ni tooi nyɛ ni neesim kaman Di sɔŋ ba. Di sɔŋ ba. A kpahimbu puuni bɛ nyɛli. Yeah, bɛ nyɛri li. Bɛ sani ka bɛ yɛn nya ka baŋ ni kaman beef daa sɔŋ Bawule. Example like sokam mi kaman like artist kam zaa ti bɛ ŋma ʒiri a ku nyɛ Bawule a ni baŋ ni artist n-nyɛ o. A mi a baŋ ni shɛm maa ti ni tu ni artist be shɛm o bela lala. A baŋ ni shɛm maa like a tom yuli kamani Wɔluɣulan di yɛla ti mini ban daa pili li maa laa saha maa bɛ sheeya. A understand o? And ti ni yi ku kamani ti malila di fɔhim yaha ka mali a strategy n-nyɛ li. Kamani ni ʒe o bɔri di biɛɣuni ni o tamali damda di yɛn damdimi. A understand? Ka di mi tom ka kiss because a bɔhim li mi bee Naawuni ti a li di baŋsim ka a mi a yɛn puti li shɛm. Ti bi niŋdi li doli kamani n jɛla zaɣila ka niŋda. A understand? And man ŋun miri ma, artist kam ŋun miri ma ni a baŋ ni shɛm maa o mi Bawule ni mali binshɛɣu. You get me? So o mini kaman Bawule ni daa niŋdi binshɛɣu maa di ku o bukaata. A get ya bo? So di mali anfaani zaŋ ti. Wololana. Wololana. At what point ka di pa zani ni kaman this is not necessary chɛ ka ti chɛ lala beef nim maa kaman a mini so ni mali this beef bee like yi ŋmɛri yila ŋahiri taba point dini ka di tu ni di ti paai ka yi ku decide ni kaman di bi lan sɔŋdi ti a kpahimbu puuni. Din chɛ ka m bɔhi lala question maa, ti nya beef shɛŋa di yuuya pam ka di ŋmanila niriba nyɛ ti pa nolindi li mi still ka di na beni. Recently binshɛɣu binshɛɣu nyu n-kom ka so ŋme tuma bom tuma ka chɛ kom nyubu or something and a yuli comments like niriba yɛrimi kaman it's not necessary like I don't know. A kpaŋ puni beef a mi so ni ŋahiri taba point din tu ti ni di paai ka yi pa decide ni kaman niriba maa nyɛ pa nyu bee pa nyɛri ni nyɛ shɛm shɛm maa so they want to cut it off or something like that. Point shɛli yi ni ti paagi ka believe ni yi baŋsima naaya yi ku lan tooi tum tuma maa. Yi mi zaŋ, yi mi zaŋ n kanna yi mi zaŋ beef maa n-nyɛ anfaani shɛli yi ni bɔra yila ni n-naagi to lala point maa yi ni tooi bahi li. Bee di beni ka industry ni ka di ti ku mali time shɛli rivalry ni tooi chaŋ hali bee beef bee diss ni tooi chaŋ hali ka di ti ŋmanila kamani din pa chani shɛm maa yimaŋmaŋa yi fans nyɛviya ni binshɛŋa din going on maa zuɣu shee yi kana together so lala time maa yi ni tooi kana together di gba bela business maa ni. Showbiz yɛltɔɣa ka n yɛra maa hard side. No, nyɛli, nyɛli. So that time maa a ni tooi discontinue beef. But binshɛɣu din lan be tuma maa ni ka n bɔri ni n yɛli nyɛmi a ni tooi lan neegi beef a mini niri kam zaaha yi mali beef any time at all once ka a bi che yila ka o bi che yila bee ka o che yila ka a na be yila ni a ni tooi continue a ni tooi lan renew beef. A ni tooi labi neegi beef bee diss a mini so sunsuuni bee battle a mini so sunsuuni. Battle maa hali di yi kpi 100 years a ni tooi labi neei li. A yɛltɔɣa wuhimi ti ni piligi ti fiili maa, a di yɛliya ka di ŋmani kaman relevance, a ŋmɛri li, a niŋdi wula, di chaɣimi ka a yuli be system maa ni but ti nya shɛŋa kamani atanta one be shɛli ka a bi garigi if di niŋ kpaŋsiri n-duhiri yuya. Atanta one pa relevant artist. Ka a mi li. A mi gba ni di labisi, di naan spice la up ka o pa niŋ relevant kamani a yɛli maa. So a mi ni Salaasi boy n kanna, a mi ni Salaasi boy daa reply o ka di be yila ni m boy n-nyɛ Salaasi boy, we have to give chances to boys that are around us and have talent and want to grow. So a bi mi o luɣulani game plan. Industry ni so bi mi so game plan ni nyɛ shɛm. Atantawa n ni dihi ma. M boy yi mina n ti reply o Salaasi boy with rest in peace to Atantawan. A mi a mi wumli bee a ʒin wumli? N na bi wumli. A ni bi wumli it's in the system go look for it ka compare li ka compare ŋun zaŋ shɛli diss ma maa and then wait we are still in the industry otherwise a naan ku boli ma na ti ʒili program ŋɔ zuɣu. N kanna m mini a yi tuhiri taba Hajj. Nyini yɛn wuhi ma a ni kana ti kpahim dundoli bɔri zabili. Man yina ti. M bɔri ni n zaba a labisi. Nyin ku lan tooi wuhi ma ni yɛn zaba shɛm. You get what I mean? That is how battle is. A yi tuma minti ayi, ma yi bɔri ka tu a minti 10, maybe a fahim zaa n-di chɛ ka a mɛli minti 2 maa. A bi mi la a yɛn yɛli shɛm. So battle di mimi ka niŋda and sokam ni o niŋdi li shɛm. Sokam ni o ways. Tinim niŋdi li mi ways. Man di pun yɛli. Ways fa mi mali yaa. Di lan yɛli pahi. Di yɛla ŋa m-bala maa. Situation nim pam beni ka so ŋme a battle ka is it lyrics maa n-shorti bee baŋsim maa n-naagi ka a ŋme part one and two? Like no. Bee ka di mali continuation? Ka di mala. Continuation. Yeah, di nyɛma. Part one and two m-bala. To din tooi nyɛla daliri m-beni. Okay. Sokam ni o way. Example like kaman man mini kaman m mali baŋsim nyaŋa. A mi a get ni shɛm maa. Ni mali baŋsim nyaŋa kaman ni ʒiɛm mini niŋli. Anasaniya. Maa baŋsi maa shɛba bi di ŋmanila nir ni yɛn ŋme kurili ka guui ti ŋmini o baa nyaaŋa bee nti kpe so yuli la. Lala ka bɛ shɛba niŋdi bɛ batili maa. Bɛ zɔrila dabiɛm. Di ŋmanila baŋsim maa n-dii kani man kpahim ni. Because di daa a yi niŋdi beef kaman bee batili ka a yɛn ŋme ka shina kaman biɛɣuni n-nyɛ nolɔri ka a bahili niŋ nolɔri maa ni. A mi a get ya? Ti mi shɛba beni musulim maŋa n-nyɛ ti. Anasaniya. Nolɔri ti ku che kaman one week bee binshɛɣu di tu ni binshɛŋa beni ka a gbaagi a maŋ ni dina ka che ka a suhu piɛla. Di bi tu gba ni a niŋ a kpee ka o bi o suhu piɛla. Anasaniya o. Di mi di pun nyɛla dirty game according to what Lana yɛlli shɛm. Adi ka yila kpee nyɛ adiini o. Oh, okay. Dunia binshɛɣu kam ka a niŋda Naawuni ŋun be lo. Di ŋuna yila maa puuni di tu ni respect beni. Yes. No, luɣ shɛŋa beni ŋuna kaman ti shɛba beni kaman ni bɔŋɔ. So ka lee chuusiri a words maa viɛnyɛliŋga. Yes. Ka a bi tooi zaŋdi words kam lee tiri sokam Man mi la ni package din binyɛra shɛm. Man mali ni package din shɛm maa di ka di. Wɔluɣu ways ka o niŋdi maa. A ni kpahima o wɔluɣu ways maa right way m-bala. A ni kpahima wɔluɣu ways maa right way ka o niŋdi maa. Di tɛhiri shɛm o bi tɛhiri lala. A kpahimbu puuni din chɛ ka n yɛn a ni kpahima ka o tɛha ka n yɛli maa amaŋmaŋ dini a ni kpahim ma wɔluɣu lan ways maa wɔluɣu ways maa right way m-bala. Wula ka n ʒi kpe ka a zaŋ ni m bɔhi baŋ ba. O nyɛ musician m bɔri ni understand o gba right way right way tabili mi wɔluɣu lan ways maa like dirtiest way bi yaɣa. No tuma nyɛli ka di nyɛ right way zaŋ ti o. A kpahimbu puuni. Bɔɣibu niŋ o ka o yɛn niŋ lala. Okay. Kaman o ku ʒiya ŋɔ o mini tua. Ayi. Ka n zɔri a mi. Ayi. Hard cyber, ka n zɔri a mi. Ana sani. Ana sani tua. It means ka yin yaa nyɛ ma n mali hankali. Ana sani o. And so hali Kama o ti yɛli maa. an tuma shee je ŋɔ woluɣulana ka kaman bi tu a daan duuri ŋɔ ka yɛn tu ka a ba lana ma pani. It means an invite binshɛɣu n bala maa. Ana sani. Sokam ni o wee. Kaman pun yɛli Di mi zaa niŋla allow dirty clean version. Okay. Yes, an tooi ku tu so ka valga language bi yina. Yina di puuni. A mi ni tooi lan tu o ka di beni. Okay. And so din beni shɛli maa kaman niŋda so n ways n bala dini n-chɛ ka Bauli yɛla ni n ways. Ana sa so way n bala maa. Ni tahiri shɛm I get bela di you. ko ka ti So o so tahiri beni shɛm ni so kaman kam ni maybe tahiri ŋun shɛm. sani a doo yi tuhi mi. Ana sa ni o man mi a zuŋ kpakpa kpakpa ka yɛn fura. A zula watermelon Bɛ na mi bɔhi ni like a yila nim pam radio di bi ŋmɛra. Ka yɛltɔɣa yɛli ni presenters maa di ŋmanila bɛ bi bɔri ni bɛ ŋme a yila nim bee a na mi answer question lala. Yes. Di bi yuugi. A kpahi puuni ka batili maa n-chɛ ka side effects m-bala. Musician n-nyɛ ka a bɔri massive promo especially on this media platform nim maa. So here's the case ka bɛ kpahim ka a yila nim ŋmɛri turi niriba. So they are not willing to support a ni bɔri li shɛm. A ni kpahim maa di ku affect career maa. No, a question maa di bi niŋ clear because Di ŋmanila bɛ yi yɛli shɛli a gba support mi ka M bi yɛli. support, m bɔhimi ŋɔ, din chɛ ka m bɔhi ŋɔ. Bee ka n neei li sɔŋ maa mi salo lihira. Like m mali yila nima kaman over 50, 60 Yila nima. songs. Okay. Yili shɛŋa din kuli nyɛ controversial songs bee ka a yɛn yɛli ni di battle song nyɛli, di bi paai 5 gba. A mi understand ya? So why others maa? Okay. A baŋ ni shɛm maa. N ŋɔ yili yiŋga ni tooi saɣim din kpalim maa zaa. No, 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 no. So ni tooi doli a yila ni n-wumda. N na yɛn yɛli a mi maybe. Wala N ni lana. tɛha shɛm din tahi So ni tooi wumdi a yila ka a ti yɛli binshɛɣu ka o kuri yi a yila nim puuni, a mi a dihila tabili. O kuri ni yi a yila ni saha shɛli maa, so kuri yɛn kpɛla a yila ni ka o gba pili a dolibu. Oh, okay. Alasani. Ah, dunia yili Naawuni bi namdi ninsal hankali ka di ku ʒe luɣ yiŋga o Hajj. Okay. Bule chɛ ka a ku fiili salim vaɣu n-ku beni ka a nyee ti nyuri li ka a bi lan bɔri ni a lan di li ka na ti li saha. Shee lala saha maa ti gari ka a naan lan pilli dibu hankali ka ti yuusira. So ni tooi bi saɣi ti a hankali zuŋɔ, ka n Duuma Naawuni chɛ nyɛviya ti a min o, ka di ti yɛn chaŋ kaman one year ka o pa nya hankali shɛli a ni yuusiri maa, ka pa saɣi ti li. So beni shee di niŋ 10 years, so beni shee 50 years, so beni shee a nyɛvili waɣa 100 years, shee a ti kanna ka ŋun naan nya a hankali maa ka pa saɣitili. So leader bi doli follower, toondani bi doli ŋun be nyaangi ni tɛhiri shɛm. No. Okay. So kaman like a ni yɛli maa first maa, a ni daa nya kaman ka battle maa kuli duɣira ka ŋun ŋmɛri ka ŋun ŋmɛri maa, to di nim maa zaa n-daa tahili na. Ti yɛn yɛla ni kaman Dagbaŋ artist nim zaa, a baŋ ni shɛm maa, artist so DJ nim ni mini kuli laɣim taba n-ʒini o meeting ni ŋuni n-nyɛ mani. La? Yes, ka bɛ kuli laɣim taba DJ nima n-ʒini meeting. Yi polo ka daa nyɛ witness, ŋun lee nyɛ a witness kaman ka a ti tabili na bɛ zaa shiri ʒini a meeting maa ni. DJ bil so daa beni, o yi DJ tuma ni. A baŋ ni shɛm maa, o daa dolila YK nima. So di daa nyɛmi DJ ŋɔ a mi di o yɛn mali problem. O yɛn nyɛla o mali boys, o yɛn call la bɛ zaa so lan ŋme a yila. A nya bɛ ni daa niŋdi li shɛm boo? O ni mali zo ka bɛ call o di lan ŋme a yila. Hali kaman din daa ti saɣimi ka bɛ laɣimla taba n-ʒini. Ni n viirila yila maa daa shiri wuhiri artist shɛba ban na kanna maa. So ni shee bi yihi ma industry maa ni. A understand? A mi mi shɛba yi ku beni, so ku beni n yɛn feel a more. Ka n zo maa yɛli ma li. Ni ka baandi, bɛ bi ŋmɛri n yila o, but every show ni mi kana nimaani. A understand? Ni n tigi yili yilli kam niri fans maa mi li mi. So din daa nyɛ bɛ taagi ma la niŋ ni m malila tim. A understand? So bɛ bi baŋ la man soli halli a baŋ ni shɛm maa. N ti yɛri lala bini maa ka biɛhigu mi mali binshɛɣu like jɛlinsi maa n daa zooi ka di nyɛla man mini zaɣili n tumda. A yi nyɛla DJ ŋɔ ka o niŋ artist ŋun tumda. O mini artist maa ni tumdi maa baŋgi kam ŋun ŋmɛ yila ka di viɛlgiri artist maa yila o bee ŋmɛ li. O mi ni mali DJ kam yi ka o bee ŋmɛ li. Because ŋun malila artist so o mini ŋun tumda. Maa pahi. Ah, ka a yɛn gbaagi o n force o ni o tabi sɔŋ. A din kuli nyɛmi kaman like artist. You need those people maa to like ni bi tabi sɔŋ. I know they can't make you. Streets ban taɣiri deeri yila in different ways, we understand. So but let's assume ni maybe a yila nim puuni yɛltɔɣa shɛŋa zoomi ka Sagana TV ku tooi ŋmɛli, maybe other stations maa zaa ku tooi ŋmɛli, but a mi ni bɔrili shɛm m-bala. We know street maa ni tooi deei li ka TV maa gba ni di pahi ni a ni dii ku zoogi viɛnyɛliŋga ka speed maa tooi chaŋ viɛnyɛliŋga o luɣili ni a kpahimbu puuni. A na fo, a na yuli na zaŋ asaba sɔŋ shɛm. Naawuni n-zoori daadam bee daadama n-zoori ninsala? Naawuni n-zoori daadam. O mi yɛn baligila salo maa taa ka bɛ saɣi ti a niŋdi shɛli kam ka zoosim maa kana nimaani. O yɛn baligila salo maa zaa bee salo maa shɛba? Salo maa shɛba definitely. So di nyɛ salo maa shɛba, it means ninsal ŋun ti ka a zoobu ni, Naawuni pun bi zaya ni o be a zoobu ni. Di mi mali soya a ni tooi doli ka o pahi a zoobu ni. Let me tell you something, Hajj. Yili yina ka a bi mi, yili yino ka a bi mi, ni a zoobu ni ka sokam yɛn dola from piligu hali ni bahigu, bɛ di ŋuna a bi mi yila. Ka sokam yɛn tabi a ka a zooi, Naawuni n-zoori daadam. You get what I mean? So di yi niŋ n kanna, n kanna, n kanna, Dunia zaa ha yi zaɣisi ni bɛ tabi sɔŋ ninsala, Naawuni ko ni tooi tabi sɔŋ a ka bɛ bi yur a. So a ti so kaman man ŋun ʒiya ŋɔ lahi ka Naawuni tabi sɔŋ ma. Ka yi naan mali suɣilo, so ni ŋme a ka a baŋ a yɛn handle li shɛm ka di bi niŋ tuuta pam. Oh no, di ka tuuta. A bi mi yila yɛltɔɣa bi wuhi ni ni yɛn ŋme battle, man ŋmɛmi li a ni tɛhiri shɛm. Man bi doli a ni tɛhiri shɛm, man dolila n tuma ni wuhi ma shɛm. Ni ni bɔhim li paagi shɛm, ni ni mi li shɛm, ni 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 tooi niŋ li shɛm. You get what I mean? So man bi doli a ni tɛhiri li shɛm. Tuma maa baŋdi n-nyɛ ma, ka m mi n tuma ni saɣi ti shɛli, ka mi n tuma ni bi saɣi ti shɛli. And so, so ku tooi wuhi ma din tu ni n ŋme m batili shɛm. And so, zoobu maa puuni, bɛ ni booni daadam so o luɣilani maa, n yɛri li mi ka yɛn labi yɛli li. Hali last 3 years bee laa yɛn yɛla ni kom m-mugu ti niŋ relevant ti ni ʒiya ŋɔ but ka o yuli booni Woluɣulana yaari bɛ yɛn saɣi ti li. Di wuhiri a mi ni ka ninsali n-zoori daadam shee Naawuni. Fine. Shɛba daa tu ni bɛ tabi sɔŋ ka bɛ bi tabi sɔŋ. So zuŋɔ ti bi paana kpe boo? Ti paana. A di tɛha ni bɛ daa tabi sɔŋ ti naan yaɣi. Ninsali n-nyɛ time keeper bee Naawuni? We watch time, we don't know time. Saha yuya pam dunia yili ka ninsalinim ti zoogi ka naan yi pili time recordbu. Jintɔri woluɣulana question n-di yɛn bala baa m-bɔri ni a answer li ti ma. Atan o yuli maa Ataka mini. Di booniya zuukunim yuya kpe. Atanta waan ka baŋsim dim suɣi ha saiba zuɣu tiŋlani ŋɔ. Ataka mini woluɣulana daa mali this issues maa with beef songs mini din pahi pahi. Ka diɛma naa, dakpɛm diɛma naa yɛli ni ŋun lan ŋmɛ beef song especially in laa angle maa, bɛ yɛn boli o n-kana nayili ti piɛbu. Is it possible din tooi niŋ? Piɛbu maa? Di ku tooi niŋ. Why? Like ni yɛli maa, n din ka n yɛli maa o. Din chɛ ka n bɔhi ŋɔ. Yeah. Ni biɛhigu ni be shɛm maa. Di kpalim kpaai yɛtɔɣa ka ti ku. Di to pam. Okay. Din to shɛm maa nyɛla, m bi correctirila ŋun ti o nam bee ban ti o nam bee o nam maa ka m lee ʒiɛm. A understand ya? A nyɛ ŋuna ti niŋdila binyahari kaman like ti ni bɔri li shɛm. A baŋ ni shɛm maa? Kaman ni ʒiya ŋɔ ka naa n-nyɛ ma, ŋuni n-nyɛ o diɛma naa. Ba o ni daa di nam maa di tu ni binshɛɣu beni ka bɛ laɣindi artists n-laɣindi movie actors maa. Actors maa, okay. Binshɛŋa beni o kaman n di ya fiila ka kpɛhi ya dabiɛm. Because binshɛŋa beni ŋun maŋmaŋa o mi maybe bɛ artist shɛba beni maybe o ni di diɛma naa ni zuɣu o mini ba bi meeting ŋɔ. Okay. Kaman man ni bɔŋɔ. A mini o bi tooi Man mini o kpaŋ bi tooi meeting. taba. Okay. A understand ya? So binshɛŋa beni bɔli o lan ka m bi baŋ. A understand ya o? Okay. N yiŋɔ sokam ku ti bi arrange an artist ti bi kolim. Okay. Di mi ka dundoli kpɛra. Okay. A ku nyɛ artist bia yi ku ŋmɛ yila ka o fɔŋ ni shɛli tagbaai. A baŋ shɛli ka o zaŋ o maŋ tabili o ka o nyɛ DJ bihi ayi ata. O leela artist. Okay. A understand ya? So o maŋmaŋ bi mi artist maa kalinli. Artist n tooi ŋmɛ yila bahi bahi na ka o bi mi o. Okay. So din chɛ ka n yɛli a yo ku tooi gbaai artist so na because a ni tooi wum artist so yila ka ʒi o. Okay. O ni yɛli kaman yaɣa m-bo n-gbaagi o na ti piɛg o. Ma viɛnyɛliŋga m-bala ni labi maa sani ka a ti zaŋ kpalim kpaai yɛtɔɣa pahi. N ku bɔri ni a shihi lala same question maa ti ma. Is it possible kaman yila because you understand it more di tu ni system shɛli beni lala ka di mali barriers ni kaman a ni chaŋ this extent this is what will happen. Ana mi n-ku nya li ka bɛ ku yihi artist picture na bee o video bee o write up dunia yili yila ni ku pili ka di zaya ni bɛ zaŋ o mi chaŋ nayili nti fiɛbi o. Ai bɛ bi niŋdi laa, laa ku tooi niŋ. Ti ya ŋɔ na so ku saɣi startili m-pili li. No, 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 no. Oh, no, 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 no. A daa bi wum li? Ah, n daa kala zɔŋ maa ni ban banim nam kuli. Kam mini Ataka issue n daa ʒili na. No, kam mini Ataka issue n daa ʒili na. Ah, ka chief ni yɛli binshɛɣu, di wuhimi ni chief industry maa ni o mila industry yɛltɔɣa gari artist bee? No. No, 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 no. Okay. N yab dakpɛm diɛma naa di bi wuhi ni o mila yila yɛltɔɣa gari baansi. So o nam maa o yɛn mila o yɛn kpɛri yila ni shɛm ka mi o yɛn paai luɣi shɛli polo ka bi kpe. I understand ya? Otherwise o ku tooi niŋ justice. Okay. And justice delayed is justice denied. Okay. A yi nya ka bi zaŋ sariya kpe nayili zɔŋ maa ni ka ŋmahi li easy maa, yɛlimaŋli maa ka bi nya. Okay. Amaa bɛ yɛn doli ʒiri di yɛn yuumi ka diri gu biɛri. And o mi pa laanam, ban ti o laanam maa gba bɛ gba pa laananima. Zɔŋ maa malila dariza. You get what I mean? N ŋɔ bɛ di pun fiɛbi musician so because ka first time bɔŋɔ ka artist turi o kpee. And dunia ti zoorimi ti bi labiri nyaaŋa. So di niŋ ka artist so mini so beef na ʒini paagi m mini Ataka level ka di tahi ti zɔŋ maa ni, it doesn't mean kaman when that is the start they should cane you or when something comes next after that one and is severe they should cane you no laa ka yila ni. Viɛnyɛliŋga m-bala maa, laa ka yila ni n-tɛhi dini ka ti yɛn zaŋ zali ti zuŋɔ program maa, n yɛn chaŋla jintɔriba Bauli just one minute ka o koli vaagi ʒiya ka n labina Wololana ka o zaŋ din beni pahi ka ti naan n qualify ti zuŋɔ ʒii maa. Gbaliŋkpaa yɛltɔɣa jintɔriba. Gbaliŋkpaa yɛltɔɣa ayi din kuli beni nyɛla kaman like kaman yɛli maa tabi sɔŋ maa so artist n kani ka je tabi sɔŋ o understand o artist n kani ka je tabi sɔŋ i gba ku kpaŋ la maa ka i tabi so appeal n pa bala maa battle bɛ lan ŋmɛ ban daa yɛli o ŋmɛ battle o bɛ n tabi sɔŋ no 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 a ku kpe yɛn daagami understand ti bi spɛira understand so di ku nyɛmi ti zaa ku be viɛnyɛliŋga. Understand o? Ti ku be viɛnyɛla problems bɛ n beni. Because ka dim bi nyɛ ti. Di tumdi kaman competition maa ka di bela kaman north mini south. Because kpɛna ka daa kuli ti zuŋɔ biɛɣuni a yɛn paami. Hali di nyɛ flight gba zuŋɔ ni a yɛn kpɛmi. A understand ya? So ti yi di chɛ competition maa nyɛ lala ka chɛ ti maŋmaŋ puuni zabbu maa, ti ŋɔ ti yila maa di chaŋ gari lala. A ni start lead maa ka so ŋmɛ ka a bi lan garigi? No, ni gariga. Ma ŋuna ŋmɛ man ba ti zuŋɔ, zuŋɔ ni o di tuna di reply. O lo lala, kpalim kpa yɛltɔɣa ka tira yiɣisi. Battle, beef, diss, ka amiliya yɛltɔɣa m-bala, ka yurilim yɛltɔɣa m-bala, ka love story, ka kuŋkuŋ baja ka ti actira. Yɛltɔɣa tula tula ka ti yuusira. Yɛltɔɣa kara kara ka ti yɛra. Fiila shɛli din ni tooi sibigi daadam hankali ka peenti dini ka ti yuusira. Hajj, battle, beef bee diss di gbunni tɔbu. Deep hatred for someone, beef. Bee disrespect. Bee diss, disrespect. Hajj, di tu ni Dagbamba bee ban yuuni ti ka understandiri bali shɛli ti ni zaŋ diri fiila ŋɔ maa ka bɛ gba yuui bɛ hankali n-doli yila tuma ti ni tumdi li shɛm. Ni yiini yila ka di nyɛ yurilim m-bi yuusiri disrespectful language. No, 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 it's not a diss. A love song is not a diss song. So Hajj, di tu ni ti niriba ban wumdi ti maa bɛ baŋ ni yila zooya pam and din zoogi paai level shɛli maa ti ban gba yiini li maa tinim yɛn che ka bɛ nyari di zoobu maa ni nyɛ shɛm ka bana yɛn che ka ti nyari li oo. So man ni yili yila ka yɛli shɛli a na ʒin wum ka yili yini yɛli la gba to di be yila ni so n na ʒin yɛli to n leela tuuli ŋun yɛli li maa balli maa ni bee Dagbaŋ ŋɔ. A mi a nya din nyɛ shɛm n ni bɔri ni n sɔŋ li shɛm ka salo maa understand battle di bi ka diɛma shee m-bala. A ka ammunition ni a zabi so, a bi bɔri war a mini o sunsuuni. A ka alliance, a bi bɔri because a mini start war shɛli ka di ti nyɛnda shee shɛba kpɛna ti support a, alliance m-bala maa. Di zaa bela battle ni, shɛba ni tooi laɣim guba. Yeah, record label shɛli ni tooi mali bɛ artist, ka record label shɛli gba mali bɛ artist, ka rivalry kpe yi sunsuuni. But ka di ti other side maa ban game plan nyɛla later bɛ yɛn zaŋla small boy so gba join na because big bite n nya o gba ni tooi bite on you to get something. Yes. Wrap up. M mali fiila ni n di before you go. Di ku naai maa tiha a yuli a daa gogo di yɛla ni 9:35 m bala maa n tiha zuŋɔ dabisili ŋɔ chɛ ka ti yɛn zani ti program maa Naawuni party next Wednesday ti nyɛla ninvuɣu shɛba ban yɛn be ʒii ŋɔ ni. N lan paaki paaki tim viɛnyɛliŋga ni ko n-chɛ ka a wum entertainment maa nyaɣisim bee ka a baŋ binshɛɣu din beni. N suhu paligiya pam especially initially maa ti ni startiri li maa so ti ma message ni Komomugu Waluɣulana good communicator m-bala o ni kpɛri yɛltɔɣa sɔŋda especially o ni di waligiri sɔŋda this song, battle song din niŋ o ni di kpɛrili sɔŋda shɛm maa so ti ma message ni o nyɛla ninvuɣ so ŋun di anfaani pam ka o ni neei di puuni. Naawuni ni paai ti bakɔi shɛli din kanna ti lan be ʒii ŋɔ ni ni ti zaŋ ti nya ka yi di anfaani shɛli din be di puuni. M be niŋ gbaliŋ pam ko n-zani kpe ka puhim kam niŋ saha ka tooi monitor zuŋɔ program maa. Din pahi, Naawuni ni paai ti alizumba dali, ti ni labi repeat li ka a nya chandi maa ni chaŋ shɛm bee if a ni bi tooi nya starting maa viɛnyɛliŋga a pa ni tooi yuli full episode maa yaha. A ni lahi chaŋ ti check Sadiq Cyber page zuɣu a nyɛla ninvuɣ so ŋun ni tooi nya stream maa n-tiɛha ti ni ku niŋdi ʒii ŋɔ maa zaa di bela nimaani yaha ka a ni tooi chaŋ ti lahi labi yuli li viɛnyɛliŋga. Kpaŋmaŋ mini ka a follow lala page maa saha shɛli kam n niŋla active a ni send satarili saha shɛli kam nyɛla ninvuɣ so ŋun lɛbigi ka labisi li ka fiila tooi lu viɛnyɛliŋga. N yuli m-booni Abubakar Sadiq, Naawuni paati bakɔi din kanna ti lan be ʒii ŋɔ ni n-chɛbisiya. It's Fizz on the beat. Oh, Mr. Bauli. Tinim bɛn la. Wata ka tin la, oi, ka che ka tinin daa Juda sa anabi sama. Ata ka ti gaɣa. Mira. I don't deal with domesticated. What the hell? I ain't got no bad programs, but I do have perfect programs for you.